La niña que se perdió en el bosque. En un pequeño pueblo llamado Valverde, enclavado entre las colinas verdes de Andalucía, donde los olivos centenarios se inclinaban como ancianos sabios contando historias al viento, y el sol pintaba los campos de oro al atardecer, vivía una niña llamada Luna. Tenía 8 años, el cabello castaño que brillaba como la miel bajo el sol de mediodía, ojos verdes como las hojas de los olivos en primavera, y una curiosidad que la hacía explorar cada rincón del mundo, como si fuera un tesoro escondido. Luna vivía con su mamá, Clara, una maestra del pueblo que enseñaba a los niños a leer y a soñar, y su papá, Mateo, un carpintero que tallaba muebles con manos fuertes y corazón tierno. Su casa era humilde, con paredes de cal blanca y un patio lleno de geranios rojos que olían a verano eterno. Pero lo que más amaba Luna era el bosque que rodeaba el pueblo. Un lugar mágico donde los árboles susurraban secretos, los riachuelos cantaban nanas y las mariposas danzaban como estrellas caídas. Cada tarde, después de la escuela, Luna salía a jugar con su perrito Canela, un cachorro dorado con orejas suaves como algodón, y una cola que barría el suelo como un abanico de alegría. «Vamos a buscar la cascada secreta», le decía a Canela, y juntos corrían hacia el bosque, donde los pinos altos formaban un dosel que filtraba la luz en rayos dorados, como si el sol jugara al escondite con ellos. El bosque era su reino. Trepaba árboles para ver el pueblo desde arriba, perseguía conejos que saltaban como sombras juguetonas y recogía flores para su mamá, que las ponía en un jarrón en la mesa de la cocina. «El bosque es amigo de los valientes», le decía su papá, tallando un silbato de madera para ella. «Pero nunca te alejes demasiado, mi Luna. El bosque guarda misterios que no todos entienden». Un día de otoño, cuando las hojas se vestían de rojo y oro como un carnaval de colores, y el aire olía a tierra húmeda y manzanas maduras, Luna salió con Canela como siempre. «Hoy encontraremos la cascada que brilla como diamantes», le prometió al perrito, su voz llena de emoción. El bosque estaba especialmente hermoso ese día. Los rayos del sol se filtraban entre las ramas, creando un tapiz de luz y sombra en el suelo cubierto de hojas secas que crujían bajo sus pies como un coro de risas lejanas. Luna corría, su vestido azul ondeando como una bandera de aventura, Canela ladrando feliz a su lado. Persiguió una mariposa azul que brillaba como una estrella caída, su vuelo caprichoso llevándola más profundo en el bosque, entre árboles que se inclinaban como guardianes curiosos y riachuelos que gorgoteaban como niños jugando. Cuando el sol comenzó a bajar, pintando el cielo de naranja y púrpura como un cuadro de acuarela, Luna se dio cuenta. El camino de vuelta había desaparecido. Los árboles, que antes parecían amigos, ahora se cerraban como muros vivos, sus ramas retorcidas formando un laberinto de sombras que se alargaban con el crepúsculo. «¡Canela, mamá!», llamó, su voz temblando como una hoja en la brisa. Canela ladraba, pero el viento se llevaba sus sonidos, y el bosque respondía con un silencio opresivo, roto solo por el crujido de ramas que no se movían. El miedo llegó como una sombra fría. El aire se enfrió, el cielo se tiñó de púrpura oscuro, y Luna sintió un nudo en la garganta. «No llores», se dijo abrazando a Canela, cuyo pelaje dorado era lo único cálido en la creciente oscuridad. «Encontraremos el camino». Caminaron y caminaron, las piernas de Luna temblando de cansancio, el frío del otoño colándose en sus huesos como dedos helados. La noche cayó como un velo negro, las estrellas apareciendo una a una como ojos curiosos en el cielo. Luna, agotada, se sentó bajo un árbol grande, acurrucándose con Canela para darse calor. «Tengo miedo, Canela», susurró, lágrimas rodando por sus mejillas como perlas frías. El perrito lamió su rostro, su hocico cálido un consuelo en la oscuridad. El bosque parecía vivo. Los árboles susurraban, las hojas crujían, y en la distancia, un aullido lejano que no era de lobo, sino de algo más antiguo, algo que llamaba. Entonces, Luna oyó un susurro claro. «Pequeña Luna, no temas. Sigue la luz». Levantó la cabeza y vio un destello entre los árboles, una lucecita dorada, como una estrella caída, que flotaba delante de ella, danzando en el aire como una luciérnaga gigante. «¡Vamos, Canela!», dijo y la siguieron. La lucecita los guió por senderos ocultos, entre raíces que formaban escalones naturales y flores que brillaban como luciérnagas en la oscuridad. El bosque,
que antes parecía asustador, ahora era mágico. Los árboles inclinaban sus ramas como para protegerla, las hojas susurraban palabras de aliento, y los animalitos del bosque, un conejito blanco con ojos rosados, un búho con ojos sabios como lunas, la miraban con curiosidad amable, como si el bosque mismo la hubiera elegido. La lucecita los llevó a un claro donde había una cabaña abandonada. Era pequeña, con paredes de madera cubiertas de musgo verde como terciopelo suave, un tejado inclinado lleno de hojas secas que crujían como un susurro antiguo, y una puerta que colgaba de bisagras oxidadas, invitando con un gemido. La chimenea estaba fría, apagada desde quién sabe cuántos años, y las ventanas rotas dejaban entrar el viento que aullaba como un lobo lejano. «Es perfecta», susurró Luna, sintiendo un calor en el corazón que disipaba el frío. Canela ladró feliz como diciendo «hogar», su cola barriendo el suelo como un abanico de alegría renovada. Luna entró con valentía, su linterna imaginaria, la lucecita dorada, iluminando el interior. La cabaña estaba llena de polvo y telarañas que brillaban como hilos de plata en la luz, pero también de tesoros olvidados. Una manta tejida con lana suave que olía a lavanda antigua, un piano viejo cubierto de polvo que aún sonaba una nota cuando lo tocaba, una chimenea de piedra con leña seca apilada como un regalo del bosque, y estanterías con libros de cuentos que parecían esperar ser leídos. «Vamos a hacer la nuestra», le dijo a Canela, su voz llena de determinación infantil. Con sus manitas, barrió el suelo con una escoba encontrada en un rincón. Colgó la manta en la ventana para tapar el frío que se colaba como un intruso, y encendió la chimenea con ramitas que recogió fuera. El fuego creciendo con un crepitar alegre que llenaba la cabaña de luz naranja y calor acogedor, danzando en las paredes como hadas juguetonas que celebraban su llegada. Pero Luna no estaba sola por mucho tiempo. La lucecita dorada se transformó en un espíritu del bosque. Una niña hada con alas de hoja translúcida y ojos como estrellas, vestida con un vestido de pétalos que brillaba en la oscuridad. «Me llamo Estrella», dijo con voz de campanilla suave, flotando sobre el suelo como un sueño hecho realidad. «Este era mi hogar antes de que el invierno me llevara hace muchos años. Ahora es tuyo, pequeña luna. El bosque te eligió porque tu corazón es puro como la luz de la mañana». Luna, con ojos grandes de asombro, abrazó a Estrella, sintiendo un calor que no era del fuego, sino del alma. «Gracias, pero ¿puedo quedarme? Mi mamá y papá me buscan». Estrella sonrió, sus alas vibrando como notas de piano. «El bosque te protegerá hasta que estés lista, y te ayudarás a hacer este lugar un hogar». Juntos, Luna, Canela y Estrella transformaron la cabaña en un refugio mágico. Luna colgó guirnaldas de flores que Estrella hacía brillar con polvo de hada. Pintó las paredes con dibujos de soles y lunas, usando carbón del fuego, y la chimenea se convirtió en el corazón del hogar. Un fuego eterno que nunca se apagaba, calentito y danzante, donde asaban castañas que Canela traía del bosque, y contaban historias que hacían reír a las sombras. La cabaña, antes fría y abandonada, se volvió preciosa y muy acogedora. Cojines de musgo suave para sentarse, una mesa tallada por las raíces del roble que crecía al lado, y ventanas que Estrella encantó para mostrar vistas de cascadas y estrellas, incluso en días nublados. Pronto más amigos llegaron, atraídos por la luz del fuego que se filtraba por las rendijas como un faro en la noche. Un osito perdido, con pelaje marrón como chocolate y ojos tristes por haber perdido a su mamá, se acurrucó junto a la chimenea, su calor mezclándose con el de Canela. Un conejito blanco con orejas largas como cintas de seda trajo zanahorias del bosque, saltando alegre alrededor de la mesa. Un búho sabio, con plumas grises como la niebla y ojos que brillaban como lunas, se posó en la ventana, cantando nanas con el piano viejo que Luna había limpiado, sus notas suaves llenando la cabaña como un abrazo musical. «Bienvenidos a nuestro hogar», decía Luna, cada vez que un nuevo amigo llegaba, su voz llena de alegría que disipaba el miedo de la primera noche. La cabaña se llenó de vida, risas que resonaban en las vigas, aromas a chocolate caliente que Estrella preparaba con magia de hada, y el crepitar de la chimenea que contaba historias en su lenguaje de fuego. Luna, que había perdido el camino a casa, encontró una nueva familia, no de sangre,
sino de corazón, unida por la aventura y el amor que el bosque había tejido para ella. Aquí estamos a salvo, susurraba cada noche. Acurrucada bajo la manta con Canela a sus pies, el osito en un rincón, el conejito en su regazo, Estrella flotando como una luciérnaga guardiana, y el búho cantando una nana que hacía soñar con cascadas de estrellas. Pero el bosque no olvidaba el mundo exterior. Una mañana de primavera, cuando las flores brotaban como promesas renovadas y el arroyo cantaba más fuerte, Luna sintió un tirón en el corazón, el eco de su mamá llamándola. «Debo volver», le dijo a sus amigos con lágrimas que brillaban como rocío. Estrella sonrió. «El bosque te llevó aquí para enseñarte que el hogar está donde el corazón late fuerte. Ve, pequeña luna, pero llévate nuestra magia». El roble del claro inclinó una rama, dejando caer una hoja dorada que Luna guardó en su bolsillo, un talismán que brillaría cuando necesitara recordar. El camino de vuelta apareció como por arte de magia, senderos que se abrían, animales que la guiaban, y la lucecita de Estrella flotando delante. Luna llegó al pueblo al atardecer, corriendo a los brazos de su mamá y papá, que la abrazaron como si el mundo hubiera renacido. «Mi Luna», y sollozó Clara besando su frente. «El bosque te devolvió». Mateo, con lágrimas en los ojos, la levantó. «Nunca más sola, mi valiente». Pero Luna no olvidó. Cada año, regresaba al bosque con sus padres llevando regalos para sus amigos, zanahorias para el conejito, miel para el osito y notas para Estrella. La cabaña seguía allí, calentita y acogedora, con la chimenea danzando y el piano sonando nanas. Y en las noches de luna llena, cuando el pueblo dormía, Luna oía el susurro. «Vuelve cuando quieras, pequeña. El hogar siempre te espera. Duerme ahora, pequeño soñador. Imagina tu propia cabaña en el bosque, con fuego calentito y amigos que te abrazan. Dulces sueños te esperan, bajo las ramas del roble eterno». Fin. El cuento del anciano misterioso. Cierra los ojos, pequeño soñador. Imagina un piano lejano tocando notas graves y lentas, como el latido de un corazón viejo que aún late con fuerza, un ritmo que se acelera y se calma como la vida misma. Respira profundo. Deja que mi voz, ronca como el viento en las ramas de un roble centenario, te lleve a un lugar entre la realidad y el sueño, donde las tragedias de la vida real se entretejen con susurros que no dejan dormir, o que te hacen soñar con ojos abiertos. Esta noche, te cuento la historia del anciano misterioso, el que vive en la cabaña al borde del bosque de las sombras eternas, donde nadie entra y de donde nadie sale igual. Él no cuenta cuentos de hadas con finales felices, cuenta verdades que duelen, verdades que sangran, verdades que cambian de tono como la luna que se oculta tras nubes negras, pasando de un susurro suave a un grito que perfora el alma. Acurrúcate bajo tu manta, el piano se detiene y comienza el primer relato. Pero recuerda, esta historia no tiene final, solo suspenso, como la vida, que supera todo pero nunca termina. El anciano misterioso no tiene nombre. O lo tuvo, pero el tiempo se lo arrancó como el viento arranca las hojas en otoño, dejando solo un eco vacío. Vive en una cabaña de madera podrida, con un techo que gotea cuando llueve como lágrimas de un cielo que llora por los pecados del mundo, y una chimenea que humea negro como los secretos que guarda en su interior, humo que se eleva como almas intentando escapar, pero atrapadas para siempre. Su barba es blanca como la ceniza de cigarrillos apagados en noches de insomnio, sus ojos hundidos como pozos donde se ahogaron sueños de generaciones pasadas, y sus manos son mapas de venas azules, temblorosas, que han tocado la muerte más veces de las que un hombre debería, manos que han cavado tumbas, sostenido bebés moribundos y escrito cartas que nunca se enviaron. Cada noche, cuando la luna se alza pálida como un rostro de fantasma que no encuentra paz, el anciano se sienta en su mecedora crujiente, que gime como un lamento antiguo, y habla solo, pero no está solo. El bosque escucha, con sus árboles que se inclinan como conspiradores, sus raíces que se enredan como dedos que atrapan. Y a veces alguien más escucha, un niño perdido, una alma errante, un corazón roto que el viento trae hasta su puerta. La primera vez que lo vi fue en 1943, en un pueblo de Castilla que ya no existe en los mapas,
borrado por el tiempo y la guerra como si nunca hubiera sido. Yo era un niño de 9 años, flaco como un palo de escoba que el viento podía romper con un soplo, con los pies descalzos llenos de ampollas por caminar sobre la tierra seca y agrietada como la piel de un viejo elefante. La guerra civil había dejado el pueblo como un cadáver desangrado. Casas derruidas con techos hundidos como bocas abiertas en un grito eterno, perros flacos que ladraban a la nada con voces roncas de hambre, y un olor a humo y miedo que se pegaba a la piel como sudor frío en una pesadilla que no termina. Mi madre había muerto de tifus el invierno anterior, su cuerpo envuelto en una sábana raída y enterrado en el cementerio detrás de la iglesia bombardeada, donde las cruces se inclinaban como si el peso de los muertos las aplastara. Mi padre se había ido con los republicanos, prometiendo volver con pan y libertad, pero las cartas dejaron de llegar, y el silencio se instaló como un inquilino permanente en nuestra choza de adobe. Solo quedábamos mi hermana pequeña, Rosa, de 5 años, con sus trenzas deshechas que caían como cascadas de noche sobre sus hombros delgados y ojos que ya no brillaban, opacados por el hambre que le robaba el color a sus mejillas. Rosa era mi mundo. Su risa, cuando aún reía, era como el tintineo de campanillas en una fiesta lejana, pero ahora solo lloraba, sollozos que me perforaban el pecho como cuchillos oxidados. «Tengo hambre, Antonio», decía cada noche, su vocecita quebrada como un cristal pisado por botas de soldado. Yo la abrazaba, mi cuerpo flaco como un escudo inútil, y le prometía: «Mañana encontraremos algo, Rosa, mañana». Pero las mañanas eran iguales. Campos quemados donde nada crecía, ríos secos que no daban pescado, y un cielo gris que parecía burlarse de nuestras plegarias. Una noche de tormenta, cuando el trueno rugía como los cañones que habíamos oído en la distancia, retumbando en el valle como el fin del mundo acercándose, Rosa lloró de hambre con un llanto que era más un lamento animal que humano. «Tengo frío, Antonio», sollozó, su cuerpo temblando bajo la manta raída que apenas cubría sus huesitos prominentes. No había comida, no había fuego, solo la lluvia que golpeaba el techo de nuestra choza como dedos impacientes. Un golpeteo que parecía decir: «Ríndete, ríndete». Miré su carita pálida, iluminada por un rayo que cruzó el cielo como una vena de luz en la oscuridad, y tomé una decisión que cambiaría todo. «Vamos al bosque», le dije, recordando los cuentos de la abuela sobre un anciano que daba pan a los niños perdidos, un hombre que vivía en las sombras pero tenía un corazón de luz. Rosa me miró con ojos grandes llenos de fiebre que le daba un brillo unnatural. «¿El anciano misterioso?» «El que come niños», asentí, aunque el miedo me mordía el estómago como un perro rabioso, un miedo que se enredaba en mi garganta como una soga. «Él nos ayudará, Rosa, o moriremos intentándolo». Salimos a la noche, la lluvia azotando nuestros rostros como latigazos de un dios enojado, el barro succionando nuestros pies descalzos como bocas hambrientas que querían tragarnos enteros. Rosa tropezaba, su mano pequeña y fría en la mía como un pajarito herido, y yo la cargaba cuando no podía más, su peso ligero como una pluma, pero pesado como el mundo entero sobre mis hombros de niño. «No llores, Rosa, el anciano nos dará sopa caliente», le decía, pero mi voz temblaba como las hojas en la tormenta. El bosque era un laberinto negro, árboles que se inclinaban como gigantes borrachos con ramas que arañaban la piel como uñas de brujas del cuento, y las sombras se movían como soldados muertos reviviendo batallas en la oscuridad. El viento aullaba nombres que no conocíamos, nombres de los caídos en la guerra, de los hambrientos en la plaga, un coro de lamentos que se colaba en nuestros oídos como gusanos en la carne. Llegamos a la cabaña al amanecer, cuando la lluvia se convirtió en llanto suave, un gemido del cielo que parecía compadecerse por fin. Era pequeña, con humo saliendo de la chimenea como un suspiro de dragón cansado que había visto demasiado. La puerta crujió al abrirse con un sonido que era como un lamento antiguo, y allí estaba él, el anciano misterioso sentado en su mecedora, con una manta raída sobre los hombros y ojos que brillaban como carbones en la penumbra de la habitación iluminada solo por el fuego. «Entrad, niños perdidos», dijo con voz grave como el trueno lejano que aún retumbaba en las montañas, una voz que vibraba en el pecho como un tambor de guerra apagado. Su cabaña olía a pan recién horneado y a algo más, a tierra removida,
a secretos enterrados bajo el suelo de madera gastada, un olor que se pegaba a la piel como el miedo. Nos dio sopa caliente, espesa como la de mamá en los días buenos, con trozos de patata que sabían a hogar perdido, y un caldo que calentaba el cuerpo como un abrazo del pasado. Rosa comió con avidez, su carita iluminada por primera vez en meses, las mejillas recuperando un rubor que el hambre había robado. Yo miré al anciano, sus manos temblorosas sirviendo tazones con una precisión que contrastaba con su apariencia frágil. «Gracias, señor», dije, mi voz pequeña en la cabaña que parecía viva, con las paredes crujiendo como si escucharan. Él sonrió, pero su sonrisa era triste, como la de un hombre que ha visto el fin del mundo y sigue contando los días. No me llames señor. Solo soy el que escucha. El bosque me trajo aquí, como os trajo a vosotros. Ahora contadme vuestras penas, y yo os contaré las mías. Pero advertidos estáis, mis historias no tienen final feliz, solo verdad, y la verdad duele. Esa noche, mientras la tormenta rugía fuera como un gigante enfurecido, y el fuego crepitaba en la chimenea como un coro de almas inquietas, el anciano comenzó su primer relato. Su voz cambiaba de registro como el viento, a veces suave como una nana que arrulla a un bebé, a veces dura como un grito en la batalla que perfora el silencio, a veces un susurro que se colaba en el alma como humo en una habitación cerrada. Escuchad, niños, esto pasó en 1918, cuando la gripe española devoraba el mundo como un lobo negro con dientes de hielo. Yo era joven entonces, un soldado en las trincheras de Francia, con el barro hasta las rodillas que se pegaba como sangre seca, y el miedo en el alma como un compañero constante que susurraba en la oscuridad. Mi nombre era Javier, y tenía una novia en el pueblo, María, con ojos como el cielo de Castilla al amanecer, y una risa que hacía olvidar las bombas que caían como lluvia de muerte. Le prometí volver, con una medalla al pecho y un anillo en el bolsillo, un anillo de plata que había comprado con mis ahorros de soldado, grabado con nuestras iniciales entrelazadas como nuestros destinos. Pero la gripe llegó como un fantasma silencioso, sin uniforme ni bandera, solo tos que rasgaba los pulmones como cuchillas, fiebre que quemaba la piel como fuego invisible, y muerte que llegaba sin aviso, llevándose a los fuertes y dejando a los débiles para sufrir más. El anciano se detuvo, sus ojos lechosos brillando con lágrimas que no caían, como si el tiempo las hubiera secado pero no borrado el dolor. Rosa dormía en su regazo, su respiración suave como el viento en las hojas. Y Canela, no, ese era mi perro después. En esa época no tenía perro, solo el vacío de la guerra. No, el anciano continuó, su voz bajando a un susurro que helaba la sangre como el aliento del invierno en la nuca. Mis compañeros caían como moscas en otoño, sus cuerpos apilados en fosas comunes donde la tierra se tragaba no solo carne, sino sueños. Yo sobreviví, por milagro o maldición, con pulmones que silbaban como flautas rotas y un cuerpo que temblaba en las noches frías de las trincheras. Cuando volví al pueblo, María estaba muerta, enterrada bajo el roble del cementerio, con nuestro hijo que nunca nació, un niño que habría tenido mis ojos y su risa. Toqué su tumba, la tierra fría bajo mis dedos como su piel que ya no calentaría, y el roble susurró: «Quédate, Javier. El bosque guarda lo que el mundo olvida». Entré esa noche y no salí. El roble me dio esta cabaña, pero a cambio, guardo sus secretos. Escucho las almas que se pierden como vosotros, pero no todos salen, niños. Algunos se quedan, para siempre, tejiendo sus penas en las raíces que nunca mueren. El fuego bajó, las llamas danzando como sombras inquietas en las paredes de la cabaña, proyectando figuras que parecían moverse solas, como almas atrapadas en un baile eterno. Rosa se movió en sueños murmurando: «Antonio, el roble me llama». El anciano rió, un sonido que no era risa sino llanto disfrazado, un eco que resonaba en la cabaña como un lamento colectivo. El ciclo continúa, niños. El bosque no olvida. Mañana cuando el sol salga, decidid salir o uniros a los susurros que crecen como raíces en la oscuridad. Y la noche se alarga. El piano imaginario vuelve, notas graves que vibran en el pecho como un pulso antiguo. El anciano no duerme. Nosotros tampoco. Porque el relato no tiene final, solo susurros que crecen.
nombres que se repiten, y un bosque que espera, con ramas como dedos, listo para tejer otro hilo en su tapiz eterno de penas que no terminan, de vidas que se entretejen en la oscuridad, superando el dolor pero nunca escapando de él, creando un mundo donde el suspenso es el aire que se respira y el cambio de registro, de la calma al terror, del susurro al grito, es el latido de un corazón que no se detiene. El anciano continúa, su voz ahora aguda como un niño llorando en la distancia. En 1936, durante la guerra que partió España como un pan seco, un niño como tú vino aquí. Su nombre era Pedro, y trajo a su hermana enferma con fiebre que la consumía como fuego lento. Les di sopa, pero el bosque quería más. Pedro oyó el susurro. Quédate, y tu hermana vivirá. Él se quedó. Ella se fue al amanecer, su cuerpo frío como la tierra que la reclamó. Y Pedro se convirtió en el viento que aúlla nombres. Un viento que ahora lleva el tuyo, Antonio, y el de Rosa. La mecedora cruje más fuerte. La tormenta ruge fuera, pero dentro, el silencio es peor. Rosa abre los ojos en sueños, susurrando. El roble me llama, con voz de mamá. El anciano se inclina, su aliento frío como la muerte en mi oído. Mañana, el bosque decidirá. ¿Saldréis o seréis el próximo susurro? Y el piano se acelera. Notas que corren como pasos en la oscuridad. Cambios de registro que te dejan sin aliento. Superando el miedo pero dejando el suspenso colgando como una hoja a punto de caer. En un mundo donde el bosque crea su propia realidad, tejiendo almas en un tapiz que nunca se completa. Solo se expande, eterno, infinito, sin final. Cierra los ojos, pequeño soñador. El piano imaginario regresa, pero ahora sus notas son suaves como plumas de ángel, cálidas como el abrazo de un hogar encontrado. Respira profundo. Deja que esta continuación te envuelva como una manta tejida con hilos de esperanza. El anciano misterioso no siempre fue solo sombras. En su corazón, guardaba una luz que el bosque no pudo apagar, y esta noche, esa luz brillará para ti. El fuego en la chimenea crepitaba como un amigo fiel, lanzando chispas doradas que danzaban en la penumbra de la cabaña. Rosa dormía en el regazo del anciano, su respiración suave como el susurro de las hojas en primavera. Y yo, Antonio, con los ojos abiertos como platos, sentía el peso de sus palabras. Mañana, el bosque decidirá. Pero el anciano no terminó ahí. Su voz, que antes era un trueno lejano, se suavizó como el terciopelo de una manta vieja. No temas, niño, murmuró, acariciando el cabello de Rosa con una ternura que sus manos temblorosas no habían mostrado antes. El bosque no siempre devora. A veces, salva. Se levantó despacio, su espalda encorvada crujiendo como las ramas del roble centenario que custodiaba la cabaña. Abrió un arcón de madera oscura, tallado con runas que brillaban débilmente bajo la luz del fuego, y sacó una manta tejida con lana de ovejas que ya no existían, suave como el recuerdo de una madre. Esto era de mi hija, dijo, su voz quebrándose como una rama seca bajo el peso de la nieve. Ella se perdió como vosotros en 1918 durante la gripe. Yo era soldado lejos y cuando volví, solo encontré su risa en el viento. El bosque me trajo aquí para guardarla. Pero ahora sois vosotros mis niños. Nos envolvió en la manta, el calor de la lana impregnado de un aroma a lavanda antigua y pan horneado, como si el tiempo hubiera conservado el abrazo de una familia perdida. Rosa se acurrucó contra su pecho, y yo, con lágrimas que no sabía que tenía, me aferré a su brazo. No nos dejes, susurré. El anciano sonrió por primera vez sin tristeza. Nunca más estaréis solos. El bosque me dio esta cabaña para esperar, y vosotros sois el regalo que no pedí, pero que necesitaba. Los días siguientes fueron un milagro tejido con hilos de luz. El anciano, al que empezamos a llamar abuelo, porque así lo sentía nuestro corazón, nos cuidó como un roble cuida sus bellotas. Por las mañanas, nos despertaba con el aroma de sopa de verduras que cocinaba en la chimenea, con patatas que él mismo cultivaba en un huerto oculto detrás de la cabaña, un claro donde el sol se filtraba como bendición. «Comed mis soles», decía, sirviendo tazones humeantes con cucharas talladas de madera de olivo. Rosa reía, su carita redonda iluminada por el fuego, y yo ayudaba a remover la olla,
sintiendo por primera vez el calor de un hogar que no era de sangre, pero sí de alma. El bosque, que antes aterrorizaba, se convirtió en nuestro patio de juegos. Abuelo nos enseñaba sus secretos, como las raíces del roble centenario formaban un laberinto donde escondíamos tesoros, piedrecitas brillantes, plumas de cuervo, hojas doradas que guardábamos como amuletos. El bosque no maldice, nos decía, su voz grave pero tierna, mientras tallaba silbatos de sauce para que Rosa soplara melodías que hacían bailar a las ardillas. Guarda lo que duele, pero también lo que cura. Vuestras risas son su medicina. Jugábamos a las escondidas entre los árboles, y cuando Rosa se perdía, siempre lo hacía con su curiosidad de mariposa. Abuelo la encontraba con una risa ronca. Mi pequeña exploradora, el bosque te devuelve porque ahora eres su luz. Las noches eran para cuentos, pero no los trágicos. Abuelo cambiaba de registro como el viento. A veces su voz era un trueno suave contando aventuras de soldados que volvían a casa. A veces un susurro de nanas sobre madres que tejían estrellas para sus hijos. Nos acurrucábamos en la mecedora grande que había tallado él mismo, con cojines rellenos de musgo suave y plumas de búho. Érase una vez un anciano solo, comenzaba sus ojos brillando, que encontró 2 niños perdidos, y en lugar de devorarlos, les dio su corazón. Rosa se dormía en su regazo, su manita aferrando su barba blanca, y yo escuchaba hasta el final, sintiendo que el duelo por mis padres se aliviaba, como una herida que cicatriza bajo el sol. Creció nuestra familia. El bosque trajo más perdidos. Un conejito blanco con una pata herida que Rosa curó con hojas de menta. Un osito huérfano que abuelo alimentó con miel de flores silvestres. Y un búho sabio que se posaba en la ventana, cantando nanas con ojos como lunas. La cabaña se llenó de vida. Estanterías con libros que abuelo tallaba de corteza. Una chimenea que nunca se apagaba gracias a la leña que recogíamos juntos. Y un huerto donde plantábamos zanahorias y patatas, riendo cuando las raíces se enredaban como dedos juguetones. «Sois mis raíces ahora», decía abuelo, sus manos temblorosas plantando semillas con las nuestras, pequeñas y fuertes. Los años pasaron como hojas en el viento. Rosa creció con coletas que bailaban al correr. Yo me convertí en un joven fuerte que tallaba silbatos como abuelo. Y él rejuveneció. Su espalda se enderezó, su voz se fortaleció, y sus ojos, antes pozos de dolor, brillaban con la luz de una familia encontrada. El pueblo nos buscó, pero el bosque nos protegió, sus ramas formando un dosel que ocultaba la cabaña como un secreto bien guardado. «Aquí estamos a salvo», decía abuelo cada noche, acurrucándonos bajo la manta tejida con lana de ovejas que pastaban en claros ocultos. El bosque no nos quitó, nos dio. Y en las noches de luna llena, cuando el viento susurraba nombres antiguos, abuelo nos contaba la verdad. Yo era como vosotros, perdido en la guerra, en la gripe, en la soledad. El bosque me llamó para guardar secretos, pero vosotros me enseñasteis a soltarlos. Ahora, el roble susurra no penas, sino risas. Sois mi familia, mis soles eternos. Rosa y yo crecimos, pero nunca nos fuimos. La cabaña se expandió. Habitaciones talladas en el tronco vivo del roble, un patio con columpio de ramas y un fuego que danzaba eterno. Abuelo nos enseñó a escuchar el bosque no con miedo, sino con amor. Sus susurros ahora eran nanas, sus raíces abrazos. Formamos una familia que el tiempo no podía romper. Abuelo, el sabio. Rosa, la soñadora. Yo, el protector. Y los animalitos, nuestros hermanos. En las noches tranquilas, cuando el fuego crepitaba y el viento mecía las ramas como una hamaca gigante, abuelo nos arropaba. Dulces sueños, mis niños. El bosque vela por nosotros. Y en sueños, veíamos un mundo donde las pérdidas se convertían en raíces fuertes, y el amor, en un roble eterno que nos sostenía. Duerme ahora, pequeño soñador. Imagina tu propia cabaña en el bosque, con un abuelo que teje cuentos y un fuego que calienta el alma. Dulces sueños te esperan, bajo las ramas del guardián. Fin. O quizás solo el comienzo de tu propia aventura.